María, buenos días. Señoracha, buenos Allanchi días. mamá, allanchi, imaynallan kashanki mamá. Imat mamá wayk'umuran kunan p'unchay Kunan mikhunanchis. p'unchay baq soltero ramuni, nabuchata wayk'umuni. Ah, papachayuqta. Papayuq, mut'iyuq kashan kasillita. Ya mamá, yuyu hawch'achayuqta, solterochayuqta mamá serviramay. Ya mamá. Yarqay washan ñuqapis mikhurukusaq. Kunan horachat ñuqapis tarikuni, turay, ñaña turaykuna, buenas tardes llapallaykichiswan, kunanpis riki. Mikhuyrusaq, mikhunachanchista, campomanta llaqtanchis mikhunachata riki ñuqapis naturalmente ruwasqata mamita María sumaq makinwan wayk'usqanta riki. Mikhurukusunchis, ayta yuyu hawch'achayuqta qhawari. Yuyu hawch'achayuqta kashan, solterochanpis kashan, papa wayk'uchayuq. Mama kashanchu uchucha? Kashan mama. Uchuchanchis mamá, Uchuchapis kashan. uchuchaqta. Ahora Kay sí. cuchara. Ah, ya, cucharacha. Anchino, ah, kasqa cucharachanpis ya. Qhawari. Ya ves, yu uchuchayuqta mikhuyrukusaq. Mikhuyrus mama mallirus, llapallanchis seguidornisqapis hukuyusqa llapallaykichispa. Ñaña turaykuna. A ver, mut'uchanchis. Qué rico. Qué rico. Está riquísimo. Soltero chanchis, qhullabachanis. Hamuychis ñaña turaykuna. Feria chimpawayllapi riki ñuqaykupis kashayku. Mikhurukushani kunanchis naturalmente ñuqaykupis campomanta mikhuyku. Gracias llapallaykichispa seguidorkuna llapallaykichispa. Gracias.